Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Men bugün sindirmen birge daret aludu ürenu üçin keldim. Daret aludan burun mindetti türde bismillah dep Allah'tı zikri etuimiz kerek. Sosun iki kolumuzdı bilekke deyin 3 ret jaqsılap juamız. Äri barmaqtarımızdın arasın mindetti türde sulauımız kerek. Mine bulayınşa. Содан кейін аузымызға су алып, оны жақсылап шаямыз. Міне, былайша. Әрі осыны 3 рет қайталап істейміз. Және бұл ісіміз мадмада, ауызды шаю деп аталады. Сосын мұрнымызға суды алып, оны сіңбіріп тастаймыз. Әрі мұны да біз 3 рет қайталап істейміз. Ал бұл ісіміз İstinşak ve istinsar, yani murunda şayu dip ataladı. Sodan son, betimizde mınanday ülgümen 3 ret toğılık juamız. Әрі su, betimizde oğun kulağımızdan sol kulağımızga deyin, және маңдайымыздың төбесінен иегіміздің астына дейін toğılık қамтуы керек. Мұны көріп тұрғандарындай. Сосын екі қолымызды бармақтарымыздан шынтағымызға дейін мынандай үлгімен 3 рет жуамыз. Бірінші, оң қолымыздан бастаймыз да, сосын сол қолымызды жуамыз. Содан соң басымызға түгел масих тартамыз. Яғни, сулы қолымызбен басымызды алдымыздан артымызға қарай, сосын кері қарай бір рет сипап өтеміз. Немесе, егер шашымыз қалың болса, тек алтымыздан артымызға қарай ғана бір рет сипап өтеміз. Сосын, басымызға масих тартқан сулы бармақтарымызбен екі құлағымыздың іші мен сыртын қоса сүртіп өтеміз. Сосын, екі аяғымызға көшеміз де, оларды тобықтарымызға дейін 3 рет жақсылап жуамыз. Бірінші оң аяғымыздан бастаймыз, сосын сол аяғымызды жуамыз.